Abahlali baseBramfisher bakhalaza ngemigodi esele ingasetyenziswa kummandla, belumkisa ukuba iyingozi kakhulu ingakumbi ebantwaneni. Okukulandela iziganeko zakutshanje apho amalungu oluntu athe avaleleka komnye umgodi aze aphulukana nobomi bawo. Inkokheli yoluntu uJoel Mabaso ucela ukungenelela kwabasemagunyeni okukhawulezileyo. Imigodi eyathi yashiywa enyanyeni ichazwa njengaleyo inguchiki nebeka emngciphekweni impilo zabahlali kwindawo yaseBramfisher, ingakumbi abantwana nabangaphela bengamaxhoba. Kutshanje kulandela isiganeko sokutshona kwamanye amalungu asekuhlaleni komnye wemigodi. Sine-concern surroundwe imigodi eyashiywa, I don't know, ama-mines, and I think it's for past 24 years. Sihlala kule ndawo we are facing these challenges yale mgodi, which is ungena amazamazamas, and we find ourselves ukuthi under ama-graveyards, which is these pit minings ezigcwele la eBramfisher zisinikeza health hazard to abantwana bethu abekho safe because of these minings. So from last week there's some people abayi-3 abafele emgodini, which is babulawe yi-chemical abayisebenzisa under these mining shafts. Ukuthintela ukulahleka kweminye imiphefumlo ukuya phambili, amalungu asekuhlaleni amemelela ungenelelo olungxamisekileyo. My fear is ukuthi maybe within the community, njengoba siqhashise most foreign nationals, maybe lama-chemicals akhona la ezindlini zethu, abantwana maybe they end up using those chemicals. We engage with the SAPS, but now babastakile because they don't have equipment to retrieve those bodies. So we need everyone to come on board ukuthi family thole closure with the abantu babula under the ground. And lo mgodi is very dangerous too, especially abantwana bazongena abantwana bengazi bezitshela ukuthi indawo yokudlalela. So it's quite difficult to. There's a mine operator, but there's no one reportile. Even the councillors, they know about this, but no one come forward to say akwenziwe something. Ababahlali banethemba lokuba izikhalo zabo ziza kuwela kwiindlebe ezivayo njengoko sele besithi kuyiminyaka bephila phantsi kwale meko. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka.